Hore, hore thanglai sinai. Octopus. Hello everyone, jotono no lamsugo haino hai ani kwtal vlog o. Hinkhe norok ani title tai thumbnail nugui no saiman tongkha na. Chwng boro thana nai tong, chwng tabuk thana nai tongo Christmas mela o. Hinkhe norok nugui mannai o Christmas mela wngkha Khumulwng. Second day kwlaio tini. Hinkhe norok nai tongdi ani video no choya karwi. Dukano bus tongnani. Nwng bor tha? Nwng bor tha, papa? Nwng bor tha? Biyango, biyango? Iko chwng tabuk lam rwlaikha, hinkhe tabuk chwng thangwi tongo, scooty bai khe thanglaikha. Tabuk thanglainai, thangwi norokno phunukgwna. Tabuk sokpainai naikha, sokpaikha tei eko. Hinkhe eko naidi lama o belai no naithok naithok khe decorate khaijak, star rijak lama o, lama botok belai no naithokkha, saman rogo hwnkha khe omo hai rok star rok rijak ya, omo hai khe belai no naithokjakha hwnkhe taklaini. Omo hai khe decorate khaimano tabuk sogwi nai. O tei bisi kwrwi khe sogwi twi sogwi twi no chwng tabuk oro scooty berakha. Obo gate tabuk chwng scooty obo khaiwi nai chwng oro hablai sinai ta. Gunda. Eko rignai dukano sokpaijak. Obo wngkha kok yaphang da hwnkha mo, kok yaphang no wngkha. Belai no naithok to, belai no naithok naithok rignai tongo. Eko tabuk khe wahan tok obo hai khe hangjak, tok phan hangjak. Tabuk khe chwng egg roll chalaina bagwi chwng obo tabuk order rijak. Hwnkhe egg roll chalainai tei nogo bo twlang thanai amtwi hinwi nai. Chwng tabuk oro bathak laijak ta. Chowmein twlangma da? Twlangni. Chowmein bwswk? O, omo malik. Bobo chai paikha hwnkhe. Wak bahan mojing na. Wak bahan mojing na. Apple tong khula ha. Eko obo khe da Bimol ni dukan o, kebo bono sini tong khe bo sai mankha na. Eko bini oro teibo risa rok naithok naithok kwbangma, khe chwng tabuk risa paina bagwi swngwi tonglaimani, mane dam rok bwswk. Octopus. Chwng tabuk khe nogo sokpaikha. Hwnkhe nogo sokpaikha eko tabuk ang nokno phunukgwna ang rignai paimani. Na naithokkha sabaidi obo chamatwi sikla obo rignai pai tubukha rukutu set rignai rukutu set khe. Hwnkhe obo to tak borok ya embroidery khaijak ta. Hwnkhe nangwi tongo ba ani to chamati bai rignai kwrwi hinwi nai pai tubukha. Na naithok kha sabaidi kisa kanwi naimani ko. Hwnkhe eko chwng egg roll rok pai tubukha, awang bangwi rok pai tubukha. Obo khai ama songni banta pai tubumani chwngbo eko papa no charwi tonkha, obo khe bini moi, bini moi bono tubui charwi tongo. Hwnkhe tabuk khe eko wahini phainai aa baja khainai, aa baja khai eko serbaikha. Tabuk hwnkhe eko wahan mui, wahan bai mulai no chanai. Haini bagwi tabuk eko mangso sui tongo. Eko direct oro no risinai karai o no, tamni bagwi hinkhe sombas riwi songliya, oro no joto mosla no riwi nai mix khai songnai. Haini bagwi omo hai khe bo songkha khe waisusu thogo, waisusu samcha rok no songwi rwo ang. Beshirbak hinkhe to sombas riwi mangsi songjago tok bahan rok hinkhe, hinkhe wak bahan rok hinkhe waisusu omo hai khe song ta. Nangkhe. Ayo. Samno? Chup. Muya, muya swnam di. Muya rak thanai si khna ako.